Olwal awobe kunu to wigi tye i jig-jag ba. An awaco botgi ni gangwa i Amuru pe tye ngat mo keken ma kite rac. Doki lutino awobe eno-ni kitgi bedo rac ka in kiti rac. Ingewa lok ki lutino awobe me kor agur kor ngo-gi. Ingewa pe tye pe tye pe tye ngat mo ma kite rac. Ka in kiti rac i kom gin, en weko gin bene kitgi bedo rac i komi. Ento ka kiti ber i komgi, ma ingeyo tic kwedgi otyeko bedo kacel. Ento human nature, kadi ngat a pe gur teke in kiti rac i kom lawoti. Exactly. Eh, ma Ingeyo ba? meno waco ni ikayo ka ma icoyo. Kong kong ngati mo kong bicako goyo nono nona. Nongo kong atye i wi gat eno-ni. Ci i kare ma wan watye i olwal, en lutino awobe eno-ni ma jo mukene maro lok i nyinggi marac-ci, gin aye dok gulokke gudok ka gwokowa. Ma gugwoko yub, yub otum mapwot. Jami weng otum maber, luwer madwong ata ma gurye i kore ki kore. Luwer oyomo i dano nino eno ni jami obedo maber adada. De nino eno ni ah, wamiyo certificate gi lutino 104 jo ma gutyeko kwano tic cing i courses mapadi padi. Meno tailoring, ah, kwoyo caran, yubo wic, cweyo ot, pwonyo welding, Driving courses madwong adada ci iya yom. Dok bene kit ma in ipenyo kwede, i caa-ni mitiwa tye ni mwaka ki mwaka ka calo lutino ma cito ka kwano tic cing, mwaka ki mwaka omyero wabed ka training lutino ma romo miya acel miya acel. Ma iya yom ni i mwaka mukato wacako ki lutino pyerangwen wiye aryo, i mwaka eni watyeko lutino 104. I mwaka eni mucakke-ni eni, in ma itye ka winyo radio bene ma imito cito ka kwano tic cing, Cit igam admission letter ko i schools ma watye ka culo iye lutino ni. Cit i kwan. Wabicwalo jo me office ma megwa me bino ka neni gi i school ka ma itye iye. Jwi an awaco ni jo mukene tye ka gona cim ni olanya an amito cito akwano tic cing. Acit i school mene? Awaco ni cit i school ma ii mito, gam admission letter, cak kwan. Wan wabino wayeri gi i gang kwan ni itye i gang kwan. Wadek lakit tim moni ma ka dong icoyo pire in dong ibedo oko gang, ikuro itamo lanya Gilbert en myero obin okwanyi ki gagi ka oteri i cukul. Lene pe wamito. Wamito neno miti pa latin ma tye i kwan bene. In icito i cukul wabinongi dong ki i gang kwan kunu. Ci ci omera en aye kite wan watimo kwede. Amito apwo lupwonye ma gutraining lutino enoni. Lupwonye ma gitye i centa munu naka nen Obiero Samuel obedo ka tittiwu. Lupwonye ma tye i Noah's Ark, lupwonye ma tye i cukul pa munu ca me ting kidi-ni i Parabongo, lupwonye ma tye i Lajalula gubedo training lutino maber adada. Ci omera myero watye me konyo lutino madwong. Gi dong kite wawaco kwede, wa ikonyo lutino abic abic ki i district acel acel ma gi joining senior one i mwaka ni eni. So i kom lutino abic abic-ci, meno mic ma jo Kilak South tye ka miyone it Acholi weng. Dong lutino abic abic-ci pe dong Lanya Gilbert en tye ka miyone ko, ento atye ka miyone me ka wang lwak me Kilak South. Dong alego in ma itye i Kitgum, i Omoro, i Gulu, i Lamwo, ka inen latin Kilak South mo oo boti, kony. Nge ni jo Kilak South en tye ka konyo lutino eno-ni. An Olanya Gilbert atye ka timone on their behalf kit ma leb munu waco kwede. Inge lieni bene ber pien ka itimo jami maber weko wi dano bene po pi dano ma tye i area ni enoni. Ah ki dong jo ma gitye i Kilak South wel wel wele dong pe angolo pien awaco ni ngat mo keken atye ka mito kwan ma ker me culo school fees peke bote obino i office pa mega wek ocit ojoining luwote wek okwan. En aye target ma me kwo mera. Honourable, en ka igam lapenya ni, lapenya eni pire tek mada. Ka nino in ipeke i parliament, jo ni eni ni what is going to happen to them? En aye lapenya. Ah, omera, inge ni en oweko jwi walego ni Lubanga myero okonywa wek wamedde ki bedo tye dok wamedde ki konyo dano bene. Okay. Pien inge gire, tela Jami weng tye ki karene kit ma Baibul waco kwede. Kare biromo ma an abiweko tela. Dong ka kare ma aweko tela-ni olo to nongo i karena ma an atye-ni, olo to ajulogi guo i level moni. Pien lok ada kit ma iwaco kwede, ngat ma ceng obileyo kakara pe cwinye romo bedo rom ki cwiny Olanya Gilbert. Kit ma dano tiyo kwede padi padi. Jo mukene cengo kit an jwi ayubo tuko ki bulu, aculo lutino kwan, Jo mukene cengo ka olanya Gilbert ope ni tab, jami eno weng obigiko ni yak. Weko dano cako parre ni aa twero olanya Gilbert obed tye. Ento i kare na ma pwod atye li eni, aye mete gi jul lutino ego ni aye mete gi konyogi. Dok bene ceng kadi bed bed ape lamego me parliament, tek inen Lubanga okonya, cukul ma an ayabogi pud tye ka tic. Cukul-li eno-ni gubimedde ki konyo lutino kit meno. Pien inge cukul ka iyabo, cukul medde mere ki running kit eno. Kadi olanya Gilbert peke, kadi olanya Gilbert tye, cukul bimedde ki running. Ci atito ki head teacher ma tye i cukul, awaco ni omedde ki konyo lutino en ma wan dong wacako konyogi-ni. Pe owek gu drop i kor yo, owek gutyek kwan ma meggi. Ci eno ni ene plan ma mega dok bene wabitimo kit meno maber. Avoid John Honourable Gilbert, Lapenya eno ni tye founded i buk pa latit lok cura adek tenge acel cito kwede anyim, kare ma ginywalo ki dano, kare ma dano oto, kare me pitone, kare me putone, kare me nek, kare me cam, ki jami mukene mapol ata. Kare ma gin moni cakke kwede ki kare ma gik kwede. But ka ineno efforts eni ma in itye ka ketone ni Honourable Gilbert, itye ka tic matek i department me pwonye, itye ka tic matek i department me education, health, mo lok kom yoto kom, lok kom production, ki lok kom yubo yo ma eni ka i kom lok ada eno pe ticci wa acel mo ento itito botwa waniang ni eno ni obedo pi mitini i konyo lwak ma gang ki peko ma nongo opoto i komgi ma gwokke nongo myero ngat mo myero otim pe tye ka timone. Ento pe angeyo ka at one stage of your life you have sat down to think ni ka nongo wun macalo members me parliament ma a ki i Acholi wukatti ka timo tic eni macalo a unit onongo gwok oromo bedo ki weight mabup ma bene kadi mito cito ka caka dok caka bedo yot. Pe angeyo if you have ever thought of that or you have ever tried as members of parliament ma a ki i Acholi kany. Omera eni tam maber adada. Iloko lok ma pire tek ni ka onongo members of parliament giromo tic kakacel as a unit onongo bedo ber adada. Labolle, culo lutino madwong eni, lutino ma penyo i P7 ginongo first grade nongo pe giromo cito i senior secondary school i district weng ma tye i Acholi. Ka onongo wan macalo lu members of parliament me Acholi wawaco ni warai wunu cente i kinwa, dong cente eni ma warayo i mwaka ni eni romo culo lutino 50 50 nyo lutino 30 30 onongo bedo ber makato. Oweko ni ne iwinyo awaco ni cwiny dano papat. Jo mukene pe ginongo pwonye calo gin ma pire tek. Dok bene inge tic ma gitiyo as a unit wa, li eni pol kare gak mere i coc nono nyo i kacokke ma dano obedo. Ento ka i kom lok ada kikome, lumemba pa parliament pole giyerogi kengi kengi, bene cito en kene i parliament, i adwole giyero ngat acel keken. Ento weko dong awaco ni ka oone i tic, nongo can papat, ngat man ngeyo kit ma myero eti kwede. Gin ma gin omiyo dano waco ni MPs myero guribbe, lutelo myero oti kacel-li. Ribbe-li enoni bedo pol kare ka ineno o i lok ma kwako Acholi. Ka oo i lok ni wan macalo MPs waye ni gicul dyangi pa Acholi, nen ni MPs weng wawaco ni waye ni gicul dyang pa Acholi. Ento meno giwaco ni principle oye lawang acel. Ento ka dong oo i tic pa ngat acel acel, in giyero in keni ki gangwu i Kilak South. Pe giyero wun aryo, pe giyero wun adek. Can ma gangwu i Kilak South pat ki can ma tye Kitgum, can ma tye Pader, can ma tye Lamwor. Ka kenyo dong en ka ma lamemba pa parliament acel acel dong cako tic ma lukke ki can ma tye gangi. So, te lokke ni ka mukene tye omyero MPs omyero guribbe guti kacel. Ka mukene tye ma MP ma kiyero kene omyero oti pire kene. Man Favor FM. Hello. Foyo, watye ka lok anga? Nama foyo. Eh?